Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste fasilita formasaun ba maluk defisiénsia sira, liuliu ba defisiénsia matan. Formasaun ne'e rasik realiza iha segunda-feira, loron 22 fulan Janeiru tinan ne'e, iha Manleuana, Dili. Diretór Ezekutivu AHDMTL, Gabriel Ponciano de Souza hateten, formasaun ida-ne'e foka liu ba área formasaun haat, mak hanesan letra braille, ba membru foun sira, formasaun báziku lian inglés, no komputadór, inklui mobilidade. Kada tinan AHDMTL fó formasaun ba membru sira to'o na'in 40 de'it. No liuhusi formasaun ida-ne'e, bele fó kadernizasaun ba ema ho defisiénsia matan, oinsá atu asesu ba formasaun liuhusi edukasaun formál. Formasaun ne'e sei hahú iha fulan Janeiru, no ensera iha fulan Dezembru tinan ne'e, tanba aprende letra braille ne'e la fasil atu ema ho lalais, liuliu ema ho defisiénsia sira. Formasaun ida ohin ne'e, formasaun ita abertura formasaun ba tinan 2024 ne'e. Ba ita maluk ho defisiénsia matan sira. No, ba kolega defisiénsia sira seluk mós. Karik sira iha inisiativa hakarak tama kursu saúde ba ita maluk ho defisiénsia matan sira. Liuliu foku ba be área sira hanesan komputadór, no inglés, ho formasaun sira seluk. Ita ohin loron ita abertura ba formasaun haat, hanesan braille ba ema membru foun sira, formasaun braille báziku ba kolega sira seluk, ho inglés, komputadór, inklui mobilidade mós, ba formasaun hirak ne'ebé mak ita ohin abertura hela ba kolega membru sira foun, no mós membru sira ne'ebé kontinua aprende hela ne'e. Entaun ita atu kontinua formasaun sira, formasaun sira seluk liuliu hanesan lideransa báziku. Entaun ita sei planu para kontinuasaun formasaun sira hanesan ne'e tanba ita membru sira. Agora daudaun be na'in hira maka? Agora daudaun ne'e ita-nia foku ba ema 40 pessoas. 40 pessoas ne'e, maibé 40 pessoas ita sei foti hotu. Ita sei foti hotu, kuaze sira-ne'e por volta de 20 ou 30 pessoas hanesan sira-ne'e. Planu para ita foti nafatin lai sira tenke to'o 40 pessoas. Tanba kada tinan, kada tinan-tinan ita fó formasaun ba membru sira kuaze tenke 40 pessoas. Ne'e ita planu tiha. 28 pessoas sira agora foun ka, antes ne'e inklui? Sin, sira balun foun, inklui mós sira-nia kontinuasaun formasaun ne'e. Inklui kontinuasaun formasaun ne'e. Ne'e sira kontinua ne'e nafatin. Maibé ita hatene formasaun ne'e. Formasaun ne'e mak fó kadernizasaun ba ita-nia maluk membru sira, liuliu defisiénsia matan sira. Oinsá mak atu asesu ba formasaun liuliu ba edukasaun formál. Ne'e sira tenke mai tuir uluk formasaun ne'e. Iha ADM nafatin. Foku ba letra braille ne'e. Entaun sira na'in hira ne'e tenke tuir também. Tenke aprende letra braille ne'e, foin asesu ba edukasaun formál. I aproveita tempu ne'e mós ami husi ADMTL, hanesan mós ema formadór ida. Hanesan diretór, hanesan mós ema formadór ida, hamutuk ho kolega formadór sira. Kolega formadór ba braille, formadór ba sira seluk. Ami hakarak hato'o mós ami-nia be votu solidariedade ba ami-nia kolega profesór sira ne'e mós agora daudaun sai vítima ne'e. Pelo ke biba ne'e, asuntu ne'e, ami mós hakarak hato'o mós ami-nia votus solidariedade, asaun solidariedade ba sira. Jadi kolega profesór sira ne'e agora daudaun ne'e ezije sira-nia direitu, no manifestasaun ne'e. Entaun, ami hakarak fó forsa nafatin ba sira. Atu fó forsa nafatin ba sira, atu kontinua ezije sira-nia direitu. Inklui ha'u-nia treinadór, ha'u-nia formadór sira-ne'e mós durante ha'u-nia voluntariamente. Kuaze tinan haat, tinan lima nia laran ha'u-nia voluntariamente. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.